pavka i ne piti. Mrava i skakavca, črva i puživa, svakakoga drugoga lizećega i plazećega, letećega i puzećega, i bok mater, i skakajućega gada i smrada, i bok mater. Ti jeba bok mater. Poslušajte me, zato su te strogo kaznili da se očistiš. Bacili su te u škafe i brente, bok mater, muštom vjerom te gnjovili, pak te mednjevi pitali, drinskali, gnjeckali, ali sve to niš nije koristilo. Poslušajte me, morali su te još frešom tiskati, da su ti se kosti poucale i krvavi znoj iz tebe curil i poslušajte me, još se nisi prepravil, poslušajte me, zato su te